Imana ihabwa icyubahiro cyane. Ndashima Imana cyane rwose ko yangiriye ubuntu nkaba mpagaze n'imbere yanyu no munsi kugira ngo dusangire amajambo yashyize ku mutima wanje. Umwanya muto dusigaranye, igituma indirimbo yamidudubiza mu mutima wanje cyane ni kubera yuko ubukristo bw'ukuri buhagaze ku guhazwa na Yesu. Ubukristo bw'ukuri buhagaze kuri le fait que Yesu wenyene ashobora guhaza umutima wawe. Ubukristo bw'ukuri buhagaze kuri le fait que Yesu wenyene ashobora kukubera impamvu y'umunezero wawe. Imana ishimwe cyane. Amajambo tugiye kuvugana ni teme ivuga ngo kurongorwa na mpemu yera. Kurongorwa na mpemu yera canke kugira ubuzima burongorwa na mpemu yera. Kurongorwa na mpemu yera ni jambo dukunda gukoresha kenshi mu buzima bwacu bwa misi yose. Ni jambo dukunda kuvuga kenshi nk'abantu bamenye Imana. Ni jambo rigaruka kenshi mu buzima bwacu, ariko hari igihe twiyumvira yuko kurongorwa na mpemu yera ari mu bintu biri spirituel bidashobora kubonwa n'amaso y'umuntu. Ariko kurongorwa na mpemu yera biri pratique mu buzima bwa misi yose. Kugira ubuzima burongorwa na mpemu yera biri pratique, ni ibintu bikwiye kugaragara, ni ibintu bikwiye kuboneka ko ariko biri mu buzima bwacu. Kurongorwa na mpemu yera ni kureka Imana ikaba au control y'ubuzima bwawe. Kurongorwa na mpemu yera ni kureka Imana canke mpemu yera akagira ijambo rya nyuma kuri detaye yose igize ubuzima bwacu. Kurongorwa na mpemu yera nigo rugezo rwa nyuma rukomeye rwo kwizera Imana igomba ko tugerako. Niyo etape ya nyuma yo kwizera Imana igomba ko tugerako, kubera ntushobora kurongorwa n'uwo utizeye. Ntushobora kurongorwa n'uwo udafitiye confiance. Ntushobora kureka umuntu akurongore mu gihe utamwizeye, mu gihe utazi yagutwara, mu gihe utazi yariko arakujyana. Rero kureka mpemu yera akarongora ubuzima bwawe niko rugezo rwa nyuma rwo kwizera Imana. Imana igomba ko tugerako. Harya rero tubivuga tukabiririmba bikagarukiraho, mugabo kurongorwa na mpemu yera biri pratique, ni ibintu biboneka, ni ibintu n'ubuzima dukwiye kubamwo. Imana ishimwe cyane. Umwanditsi wa Zaburi Psalm 23 aravuga ngo Uhoraho ngo niwe mwungere wanje, ngo niwe mwungere wanje sinzokena, ngo amvyagiza mu cyanya cy'ubwatsi butotahaye, ngo akandongorera iruhande y'amazi adasuma. Iyo mpemu yera ariko arakurongora, iyo Imana irongoye ubuzima bwawe, ntigutwara gusa ahantu utahura, ntikurongora gusa mu bintu wowe wumva, ntikurongora gusa mu nzira wowe ubona ko umetriza. Birashobora gushika mpemu yera akakurongorera ahantu utametriza, akagutwara mu byo utumva neza,
kubera yuko mpemu yera ntabwo adutwara twe aho twe twifuza aho dushaka, mugabo mpemu aradutwara aho we abona ko hakwiriye. Imana ishimwe. Rero uyu mwanditsi wa Zaburi yarabimenye, yandika avuga ngo uhoraho niwe mwungere wanje, ngo sinzokena, ngo amvyagiza mu cyanya cy'ubwatsi butotahaye, akandongorera iruhande y'amazi adasuma. Gushikaho bisa n'ibintu bisa neza biryoshe kumva yuko Imana ikuvyagiza mu cyanya cy'ubwatsi butotahaye ni ibintu biryoshe kumva yuko Imana ikurongorera iruhande y'amazi adasuma ni ibintu biryoshe kumva. Mugabo iyo hageze aho umwanditsi avuga ngo mbere naho noca mwonga bw'igitutu cy'urupfu, ni ukuvuga ngo birashobora gushika Imana ikamucisha mu bisa n'umwonga bw'igitutu cy'urupfu. Ariko rero inyifato y'iyi ntama iriko irarongorwa ntishobora guhinduka. Kubera ko idashobora guhinduka, bishitse iyi ntama iriko irarongorwa gutya muri buno buryo, uno munsi ikisanga iri mu bwatsi butotahaye, iguma yizigiye umwungere, iguma ikunda umwungere, iguma yumvira umwungere. Bishitse ikisanga igeze ku migezi y'amazi adasuma, iguma ihimbagwa n'umwungere. Binashitse kandi ikisanga igeze mu mwonga w'igitutu cy'urupfu, iguma kandi ihimbagwa n'umwungere. Kubera iki? Kubera yuko ntabwo satisfaction y'iyi ntama ari juste ubwatsi butotahaye, ni kubera presence y'umwungere. Satisfaction, umunezero w'iyi ntama si ubwatsi butotahaye, no, umunezero wayo urengaho. Umunezero wayo ni presence y'umwungere. Nico gituma twebwe nk'abana b'Imana dukwiye kunezererwa presence y'amwemera mu buzima bwacu, kuko Imana ntabwo igihe cyose zo gutwara mu byo wowe wumva, nizo gutwara mu byo umetriza, mu byo utahura cyane, mu byo wumva muri logique yawe. Hari n'igi gutwara mu byo wumva neza ko ibintu bimetriza. Mugabo uhamagarirwa kunezerererwa uhoraho muri icyo gihe. Haleluya. Uhamagarirwa kunezerererwa Imana muri icyo gihe. Imana ishimye cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abaroma 8, Rome 8. Havuga ngo abarongorwa na mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana. Mwumvirize, havuga ngo abarongorwa na mpwemu w'Imana bose ngo nibo bana b'Imana. 15. Kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana, niyo idutakisha Aba Data. Mpwemu bwiwe abwiririkanya n'impwemu yacu, ari cyabona yuko turi abana b'Imana. 17. Ariko ko turi abana bayo, turabaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo, namba tubabazanywa nawe ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Rero murabona iyi verse uriko urayisoma itwereka igikorwa cya mpwemu yera hagati yacu n'Imana. Bibiri ivuga ngo, atangura avuga ngo abarongorwa na mpwemu y'Imana bose ngo nibo bana b'Imana. Hanyuma iza kuva ku vy'abana b'Imana bigahera ihereje ku vy'abaraga n'abaraganwa. Ni ukuvuga ngo sinzi ko mubona neza yuko ubucuti bwacu n'Imana, ubusabane bwacu n'Imana hari ahantu butekeye, hari ahantu bunyegejwe hitwa muri mpwemu yera. Sinzi ko murabona icyo kintu. Usomye ivese ko neza yuko icyo dupfana n'Imana cyane hari ahantu kinyegejwe hitwa muri mpwemu yera. Murabi itangura ivuga ngo abarwana mu Imana bose nibo bana b'Imana, ariko bigahera ivuga ngo kubw'uwo turabaraganwa na Kristo kubwa mpwemu yera. Niyo mpamvu Bibiri dusaba
kurongorwa na mpwemu yera. Rero ibi byose byo gucika baraganwa na Kristo mu bwami bw'Imana ni resulta y'ikintu kimwe cyitwa kurongorwa na mpwemu yera. Gucika umwana w'Imana ni resulta yo kwemera kurongorwa na mpwemu yera. Mu yandi majambo, urashobora kuba mu nzu y'Imana ukamara imyaka myinshi ariko utari umwana w'Imana. Urashobora kuba umaze imyaka myinshi mu gakiza ariko utari umuraganwa na Kristo mu bwami bw'Imana. Urashobora gukora ibikorwa bishimwa mu ishengero, ukaririmba ukavuga ubutumwa bwiza nkuko niko ndabikora, ariko utari umwana w'Imana just kubera buzi ikintu kimwe cyo nyene gusa, kwemera kurongorwa na mpwemu yera. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndiko ndavuga no majambo numva niko ndafashwa cyane. Mpwemu yera, umukristo atemera kurongorwa na mpwemu yera, atemera guha umwanya mpwemu ngo amurongore. Bibiri ivuga ngo ijambo ryawe ngo ni itara rimurikira ibirenge vyanje. Rero umuntu atemera ko mwemera murongora aba ameze nk'imodoka kugenda mu mwiza itagira amatara. Niko twobifata. Imana dufashe cyane gose. Rero iyo tuvuga mpwemu yera, ntabwo mpwemu yera aturongorera gusa mu byo guhimbara Imana, mu byo kugorokera Imana, ntibigarukiraho. Ariko mpwemu yera yinjira mu madetaye yose agize ubuzima bw'umuntu. Naratangaye narigize kumva umuntu umwe kudushingira intaye kandi hari hano nyene yadushingira intaye avuga yuko ngo imbere yo kwambara impuzu abanza kwanza akabaza mpwemu yera, impuzu ndayambaye ubona ari sawa cyangwa ntari sawa. Sinzi ko ari ivyo cyangwa atari ivyo, ariko ni normalement niko byateza kugenda ku bana b'Imana. Nakantu gato mugabo mpwemu yera yaragakwiye kwinjira mu madetaye yose agize ubuzima bwacu. Kubera iki? Bibiri ivuga ngo abantu banje, ubwoko bwanje ngo bwishwe no kutamenya. Buriya sama business yose wari ukwiye gukora nubwo yashoboye. Sama projet yose ukwiye gukora nubwo woba ubishoboye. Atari mpwemu yera wenyene abikwemeje mu mutima wawe, atari Saint Esprit wenyene abikwemeje mu mutima wawe, nta kindi kintu na kimwe kikugarantisa yuko aho abandi bantu bose bungukiye ko nawe ushobora kuhungukira. Atari mpwemu yera wenyene abikubwiye akabikwemeza, nta kindi kintu gishaka kukuhasira kikwemeza neza yuko aho abantu bose bagire réussite ko nawe uzagira réussite. Atari mpwemu yera wenyene abikwemeje mu mutima wawe, nta kindi kintu na kimwe gihari, naho zoba ari ntahe zimeze neza, nta kindi kintu cyemeza yuko uwo mukobwa azi ko ari umugore mwiza cyangwa uwo musore ko azi ko ari umugabo mwiza, atari mpwemu yera abikwemeje. Nta na kimwe. Nicyo gituma Bibiri dusaba kugaruka kuri mpwemu yera, tukamuha ikibanza mu madetaye yose agize ubuzima bwacu. Imana ishimye cyane gose. Reka dusome Yohana 16. Psalm 16 13-12. Havuga ngo
haravuga ngo nari ngifise vyinshi byo kubabwira ariko ntimushobora kuvyihanganira ubu. 13 ariko uwo mpwemu w'ukuri niyaza azobarongora abashitse kukuri kose, azobarongora abashitse kukuri kose, kuko atazovuga ivyo yigeneye, ariko ivyo azokumva vyose nivyo azovuga, kandi azobamenyesha ibigira bize. Murumva impamvu duhamagarirwa kurongorwa na Mpwemu Yera? Kubera ko Mpwemu Yera arazi ibigira bize. Hari abantu bibaza yuko bametriza vyose, bibaza yuko situation barayimetriza, baravyumva, ubwenge burahari, ariko Mpwemu Yera azi biri imbere. Mpwemu Yera azi biri imbere. Murazi amakosa menshi abana b'Imana bakora, bayakora juste kubera kutumvira Mpwemu Yera. Bayakora kubera kutumvira Mpwemu Yera. Ejo ku mugoroba twagiye kurondera igitoro. Ndashinze intahe kandi sine nabwiye uwo biraba cyane ko nza kubivuga. Twikurondera igitoro, dukeneye igitoro mu modoka. Hanyuma abahora bajya ku masitasiyo barabizi, hariho icyo bita gusaba service. Hanyuma twe twanayisavye barayiduha, baravuga ati sawa nta ngorane. Hanyuma turashika, hageze ko twinjira muri station batwemereye service. Umuje aho iyo station aratubwira ati rero twokora ko mbona rakajagari kenshi kandi igitoro kiracyari ni cyinshi, mwene mwitahire muzogasha mugaruke ejo mu gatondo cyashika ndabaye igitoro. Nanje kubera ejo nari ndushe gose nabwani okay namahoro menshi reka tugende. Hama rero jewe madame tucyanye imodoka akiravuga ati ni kuri je mu mutima wanje, mu mpemu yanje ndumva twoguma hano hantu. Ndavuga ni Jeff man none ugiye bivuze sinyene station sinye n'igitoro yavuze tugende reka tugende. Turagenda dushise imbere cyaravuga ngo ni kuri ngo mu mpemu yanje nuvume nga twosubira. Ndavuga none iyo mpemu yawe iyo mpemu yawe none ugiye n'igitoro yavuze tugende. Acavuga ngo okay ngo mugani baziko ndiko ndihenda reka tugende. Turagenda turazinduka rero no munsi mu gatondo gutora cya gitoro rero. None ko muce mutwenga mwamenyira suite. Turashika kumbi gitoro cyose bagitanze mu ijoro, n'abantu bose bari barindiriye aho twari turi bose barakironse bose, twebwe ntitwakironka. Urumva akakantu gatoya gusa konyine gusa kakwereka ko Mpwemu Yera yinjira mu buzima bwacu turaba, akantu kose arakinjiramwo, akantu kose arakinjiramwo. Abantu benshi rero urazi iyo urategura umugambi urawutegura ukawiyumvira. Hariyo faze yo kuyumvira na umaze kuyumvira hama agacazaho faze yo kubishira mu ngiro. Rero hagati yo kuyumvira no kubishira mu ngiro aho hanaho aho mwimara rafisi ijambo rya nyuma aho hagati yo kuyumvira no kubishira mu ngiro Mpwemu Yera arafisi ijambo ngaho onye. Rero hari rero twiyumvira tukabona ko tumetriza vyose hama tukashituvyinjiramwo. Warufise 10 million kuri konti kubera ko wumvise ko taxi zunguka ucugura taxi. Warufise 20 million kuri konti kubera ko wumvise yuko umuceri wunguka ucushira mu muceri. Wagiye utanguza ama relation hariya ntibigeze kubaza Mpwemu Yera ico abivugako. Iyo rero bipfuye bigenze ko tutari tuvyiteze duca tugaruka kuri handi ku Mana tukaciza kuri Mpwemu Yera rero. None Mana kweri kiyemeye ko mpomba amafaranga yose kandi uzi neza ko yari credit nafashe, kweri ki urabizi ko uyu muntu jewe namubereye umwizigirwa, nanse abahungu bose nanse abakobwa bose kubera we, kweri kiyemeye ko bihera gutya. Rero Mpwemu Yera murundi bose murundi Mpwemu Yera
aca avuga ati ntiwigeze ufata umwanya wo kumbaza, ntiwigeze unconsulta. Reka ndabereke ingene twebwe turi faible kuko Imana iratuzi. Reka dusome Romains 8:25. Tunyarutse ndahejeje. Romains 8:25. Okay. Nimurabe rero havuga ngo yamara ko twiteze icyo tutarabona nuko tukirorere twihangana. Tubandanye. Umviriza rero hano hantu niko na Mpwemu adufasha mu ntege nke zacu. Mpwemu yera arazi combien nous sommes faibles, arazi aho tugeza kuba faible. Umviriza, wibaza ko uri umunyenkomezi, mugabo turi faible mu vyifuzo vyacu, turi faible mu migambi yacu, turi faible. Urabe faiblesse yacu ahanigera. Hacavuga ngo kuko tutazi uko dukwiye gusenga. Je rero ngana atangaye. Waruzi ko utazi ko ukwiye gusenga? Ni twaruzi twe tukwiye gusenga. Juna cye nyimvira none je monanza ngaho mu makrozade. Nkamara amajoro 2-3. Hama ngo ntituzi uko dukwiye gusenga. Ngo ariko haca havuga ngo ariko Mpwemu bwiwe aradusengera anihiminiho itovugwa. Tubandanye. Ariko isesa imitima irazi ivyo Mpwemu yiyumvira kuko Imana igomba, ariko Mpwemu asengera abera. Imana ishaka nico Mpwemu yera agusengera. Niyo mpamvu esheke ya mbere umwana w'Imana agira ni kudakonsulta Mpwemu yera. Esheke ya mbere ugira mu buzima ni kudaha ikibanza Mpwemu yera. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Reka ndangirize kuri iyi verse Ezekiel 36. Ezekiel 36:27. Havuga ngo kandi nzobashiramwo Mpwemu wanje. Nzobashiramwo Mpwemu wanje ndabagendeshereze mu vyagezwe vyanje, namwe muzokwitondera amabwirizwa yanje muyashitse. Nzobashiramwo Mpwemu wanje hama ndabagendeshereze mu vyagezwe vyanje. En fait, objectif y'Imana kuduha Mpwemu yera kugira ngo itugendeshereze mu mabwirizwa yayo. Nukuvuga ngo twebwe nitukicirongora, ni Imana idufata ikatugendeshereza muri volonté yayo. Twebwe turagendesherezwa. Mwibuke ingene Paulo yavuze ngo si jewe nkiriho, ngo ni Kristo muri jewe. Rero Mpwemu yera n'ubushobozi bw'Imana butugendeshereza mu cy'Imana igomba. Mpwemu yera n'ububasha bw'Imana butugendeshereza mu cy'Imana ishaka. Sinumva rero impamvu bitugora guha ikibanza Mpwemu yera mu buzima bwacu. Sinumva rero erega ubuzima bwacu si ubwacu, ni ubw'Imana. Umunsi twakira Yesu tuba tumuhaye ubuzima bwacu bwose, tuba tumuhaye ivyacu vyose. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana ishimwe. Rero twebwe Mpwemu yera atugendeshereza mu bugombe bw'Imana. Rero kumvira Mpwemu yera, hari gihe umvira Mpwemu yera bikakugora, ukumva umenga ni ibintu bibabaza cyane gose. Hari gihe umva umenga nawe wo kwishura, ushura kwishura kugira ngo widefande, ariko Mpwemu yera akakubuza, kumva umenga birababaje, urababaye. Hari gihe umva umenga nawe wo kwihora, kumva umenga birababa, urakomeretse ku mutima. Hari gihe umva umenga nawe wo kwereka abantu yuko nawe ushoboye, mugabo bikanga. Ariko après ça
ugashima imana impamvu wafashe decision ikubabaza. Imana ihabwa icubahiro. Reka duhaguruke dusenga Imana.